Matawafatu Samoa Entertainment TV vai pia ile ne ko tulama na tamua. Ai si mai pa koma. Na totala to Tuli-Samoa o le saunoanga le fionga le palemia le tu mau po le sui palemia. Le fionga tuala Josefo Bonifacio. Ili tanga ia le malo isu engo le maliu tu wa malitino. Na ia sauno fa la tele mai il taun ungol fai ungal kapeneta le son nafi. A nga fai le fionga tuala. Male taita ingo le malo ili taiminei. Ino malanga ai le fionga le palemia fia me na o mimta afai fontanga taita yu malo au fatasi. Ia tunu o mamao. A fai loa e fisilingia e le atunu le wha maoni o le au aunanga a so se tu tino le malo e au matatau o na saili le malo i alo tu la fono e fiso soni ai i se mata upu o tu la mai a o fea o tu la mai ai wai wa fia ai se a o to ai se mata upu ai meise se fa le tonu o se au aunanga pe a fia le atunu. A le fono le kapeneta sa feilo ya tu le fionga le palemia le tu mau ile komesina o leo sunga awa pa aulo ngoi tinu Filipo ile la asanga ua yei nei le mata upu le maliu o tu wau. O maea o na lato su ina ma fa talano ina uma moli mau tu sia uma sa tu ina mai e lato sa tu sia fa mtalanga ai le o mafai o na fa mau ni ina. Sa no tuala o leo e ngafa malfile mu fa mamalu tu la fono pui o tangata su e soli tu la fono molia tangata soli tu la fono ina walava moli mau mausali a ole itu ina tu fa msinonga maola to tiute tu ma oti ai maise awone ya afia ini tu la nga fa apolo kiki ile fainga o suspenga ole apa mayol malo e faila na fa ungan ta upule nei o silia le lua tau sanga o tapisa ai Samoa mai yaila ngona popole malfa noa ai ole le mautonu le tunu umataunu wai le malo lan fa ai unga e pe on sa nol palmia le tu mau le fionga tuala wa tu ina tuai nei e le kapeneta ile lo ye sili ina ia tape na mai se fautuanga mo le kapeneta i se teimi vave e fa asino tonu lava ile mataupu le nei mo se angai luma e au fiai vaenga nei mo mua le vave ilo ina o le faila ma mau ma fa mau manga uma o le nei suenga o lo i leo le teimi nei ma tu ina mai se fautuanga manino le kapeneta i le tūlanga manino wa o i aile nei mata upu. Lua, le sila i le talawhenga iai lea o le whaatuina o se vaenga whaapitoa o leo mai fafo. La tau te tau aveina le suenga e whaapitoa i le nei mata upu ma isi mata upu e a fia i lalo le nei whaalave. Tolu, o le nei whainga o le ale a fia ai tō finga ua iai ale matanga luenga leo ai o le a patino lava i le suenga o le mataupu le nei. Fa, o le a faa waupea le awai o le a fionga i le ministao leo ma le fale pui le nei mataupu ono ua maea o na ia faa i loa lona pitanga i le o lo masalobia na tupu ai le nei faa lave. 5. Se fautuanga mo le puipuia o mo le mau o lo fia so ani mai i le nei suenga. Ono, ia whaatino pea au aunanga ma sanya leo mo le atunu i lalo le vainga le ali i komisina ma le pulenga o lo iai nei ma le afionga i le minista o leo ia Fawalo Harry Schuster. 7. Se puipuinga ia fionga i ali i minista o lo afia e le folofolanga tau whaamatau i o la soifua o lo ta ua e se tasi o muni mau o lo a fia i lalo o le nei suenga. O le tatalo, le palmia le tu mau le fionga sui palmia tu ala Josefo Bonifacio ia maua pea Samoa fina ngalo to afile mu. E tatalo atu le tatu malo ia maua pea le to afi malia i fina ngalo le atunu. Ai efso swani mai le nei suenga. E ala lea i le tuina mai i le vaenga o le a whaatuina o whaamatalanga manino ma le moni e fesosoani i le lato ngaruenga o lo whaia nei. Ia whaititia le whaasaralau o whaamatalanga i lunga o penga ta whailangi tusi o fōlinga e onoa a fiai ma taitai se ina ai le suenga ma atili tua iai le ngaruenga o lo whaia.
Ai maua pea le nofo file mua si o tātou atunuu, ina itina ma tamā matua, alo ma whanau, li ma whaipule o awhioanga te itasi, ai maise le tāpua inga i susunga i whawhengainga ese i so se whata whaitaulanga i fia, i to tono si o tātou atunuu. O lo tau a suina li puvai o le ola, ma nofu te talo a wā lava se manuia, ma le file mua Samoa ma ona tangata nuu. Mai e te talo ni whaamtalanga e winga mta upu, o lo awa noa pea, moni mau. E nisi utala, o ana nawhiri tai au na o sofa ia leo leo le maotol sunga Samoa-leilua. E ana moli mau o tapisa ile Facebook, o leo sofa inga o antu lus sulta vale leo leo pe ta ile i mau ia i Samoa-leilua lono fale, vanga nalo na ainga. O Sam le utua ia nei el komsina o leo leo, e le taliton wina ana moli mau. Ina ua o antu le tangi el tamai ta ifai pisinisi ya mei kai, Faasanga ya Sam ili tau valeo lo na ingoa ma le longo i leo leo, o ia ele i Samoa ili taimi lea o lo tau ili moli maua Sam. Moli maua Sam, wasilia lua tau sanga o i leo leo pe ta ia leo mautinoa, pe aise ana le fasilingi ya i leo leo i alato su enga o le na taimi, lua tau sanga talua ili faltua lea, e winga ili ta ua, o ia i lunga o moli mau, lua tau sanga Sam sa i leo leo. Ai, o leo sofa inga o le mauta o Sam ili taya wana nafi, e so tanga ile tangi el faltua, e le i Samoa ile taimi ule maliwa tu au, o fasilingi ai nei foi, le i tu ainga o su enga, na whaatino e leo leo, ile lua tau sanga taluai. Le tai o taimi umalama sao tato fasilingi ai ile fionga komsina mta upule nei, o la Natali, o le sui komsina ya Mona Lisa o lo faye su enga, po ole, o atu le loya sili le faila, pe foi o Natali mai il su enga saina whaapitoa, na whaapea mai komsina, sa tanga i foi ile mta upula lea. Ele tasi pe lua se tamaititia onga o vasenga la iti wo wha alua o na wha feinu fuala au e ta pe ai anu feo le mumu tutupa i Samoa. O li putia mai il Samoa observer wha ale tonu lea, mai sa wha maonia ele ngata o le pulenga o lea onga. Ae o wha ia onga mamatua e ana whanau o wha alua o na inu fuala au. O le li poti lava lea o ta uai le longo o le pulenga o le suifua malolo ina mwha iloa ane ai, ele li po le sili o lo malanga i fafo. Ilungo le Samoa Observer e iaia afianga o le sili o inumanga na ilo le au wha tawina po le overdose. O le mta upu lea no tato li ptia momua i le teine a onga na alu le whale a onga mawhala au wha saina po le aisa mo ana tangata masania i le whale a onga. O lo o tato tuliloa ina pēl na mta upu le ngata mātua ai o le kolisi mai le maua se tala mai leo leo pe uo o ane mta upu mai le kolisi i le mta ngā ruenga leo. La Samoa Entertainment TV mai pia sa pupunga o tamua la sa tayao ile lofo le tua a soifuania.